Цӕгат Ирыстоны Национ музейы байгом Сабанты Ирбеджы нывты равдыст. Ӕдӕппӕтӕй ӕрыгон курдиат адӕмы размӕ рахаста 57 куысты. Се хсӕн натюрморттӕ, ӕрдзы нывтӕ, уӕлдай бынат ма йе сфӕлдыстады ахсы сылгоймаджы сурӕт. Фылдӕр архайы хуымӕтӕг ахорӕнтӕ ӕмӕ акрилӕй, пайда ма кӕны хӕццӕ техникӕтӕй дӕр. Ацы равдыст Сабанты Ирбегӕн фыццаг нӕу, йӕ куыстытӕ ӕвдыст цыдысты куыд нӕ республикӕйы, афтӕ ӕндӕр регионты дӕр. Сабанты Ирбег 5 азы дӕргъы цы нывтыл куыста, уыдонӕн аккаг аргъ скӕнын цӕрджытӕн сӕ бон 3 къуырийы дӕргъы у. Гыццылӕй рынмӕ ныв кӕнын мӕхицӕн загътон, зӕгъын, фылдӕр хъуамӕ кусон, мӕ исты бӕрзӕндтӕм, зӕгъын, фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, ацы бӕрзӕндтӕ, уыдон, зӕгъын, хъуамӕ бантысой мӕн. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, сабыргай уыцы къахдзӕфтӕ дӕр кӕнын, цӕмӕй мӕ куыстытӕ дӕр адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуой. Мӕхи стилистикӕ сабыргай архайын уыцы куыстыл.